ko nai chung di ani video soya sak dolok ani to microphone rok bokri hinga ba khorang rok asa kahang ka glak buri masa ani shoot kichik nugoi je munai kha o ma sai hamliya an shoot kichik nugri gade he shoot kichik nugri gade an shoot kichik nuk khana an shoot kichik nugoi je munai kha o ma bong nang video khai tumna nei mane khai maliya o gori borok khanga ba te tam la khai jang nai yang hai jang kha to awa rok yang hai jang ko jeng labar bagan ramani yang lama bokhago yang tike thango ngai yang tike thangmano yang tike buini para ngo ngai tebo bui ani shoot kisik rok no nugoi laji jang nai cha an juta rok sei ko na singai ni ji wah an ri rok ngai omoka dara bo an beskang himjak bo ang me baksano labarai tongphaio ngai bui tam nai ebre একদম আন শুট কিচিক নুগুই মুনি চাক সুকা লাচিমা হাইসেং সিও দোকানো রি কিচিক কানি থাংজাকা রাবার রামানি রি je munai kha gori borok khonai nei ja aske munai nya nangba salsa tin bo saradin ambusak tonglak salsa puning na cha aburi rok je munai kha nga ke ang bong kisa video khlai kya video khlai mani no dara bong suja himi tongoi bong mokhang kaham ka phunung malia ta cái yang hai chân cái có đường line đo yang hai chân cái labar bagan đo có labar bagan nó có sự có phải pro khor cục nu có yang hai chân bolong pula apa cái hình cái tay chéo bụi bị beng ngày chắc hả labar nó tha phải mani bo labar phải mani bo tamo biang samri kai biang tamo ai ka bung ma hanga ka ni jina ama bawo pojonto se hai hin chibu hanga ka bui na tam tongsi ke jibono phono sak nang jaya borok ngai ajai ta hadi borok sak nang jaya hanga ke thuya sak nang jaya ngo je rang puisa gnang bono se ko borok khni sinibu rang puisa kere hinga ka bo dunia kere mokol mukum jak haisi pura mokol mukum jak hai ing tongo rang kere hinga ka nung sabai kok salaisina ba o dol kaisa tongna podun to rang puisa kere hinga kai te kaisa tam ung nung je kun jaga thangnani samnang mani a jaga rok thangi me ang pia salsa sungbo gnang na hedadra gnang na nya salsa sung gnang na fu yang dara bo sawa nge kubungma borok saka norok boibe hai hendagi tok hendagi kujagi tongmani 10 টাকা ইনকাম করে হনে খাগলা বড় মুই দাগার জাং মানে salsa norok omiring ne hinso gnang na hecha iko bagan bebang jeng ramani oron থেকে yang hajing tongo engke darabo sawo salsa gnang na hne jotono sawo salsa gnang nei hne rang paisa nei hne Pagiri mangka hangka to tebo ang maya phono bobishoto hamjama buri rok phono pagiri gnang rok phon man bla abutika ngake je borok no asung no kostor di asung no ekdom tam hanai
আসং কষ্ট রুসিনি রুই nok di পর্যন্ত নংখরি দি হদি যে বরং নন সাক নাইয়া ব নন থৈনা নগফোন খসমা খাयो नो আজকে তিনি তামজন হংখা বখা কিসা দুখু নাংমা হাयो হংখা আং আজকে বখা দুখু নাংহাটা আমো সাইব সাবাইলিয়া